Tuni Pasian lampi honsakna tawh March kha ni 3 ni in ah Laizom pawlpi biakinn Pasian hong piak ni hi. Closing bawlsa tho ka man khit lian uh in ah tun a pai hi in ah tun a sungah hong lut ding hi ung. Hi in ah Pasian hehpihna tawh US gamah Zomite in hih bangin pawlpi i neih pen a kuamah tek thu hong ngetsakna zong ahih manin ah angtang mahmah ung cih tuni in ah hih biakinn pen teng 7 in ah hong kizuaksak hi in ah ka pawlpi uh kum 7 a cin kum lian mah in ah Pasian in ah biakinnpi khat hong pia hi cih nakpi tak lungdam ung. In ah tun ah a sungah pai ni in ah lungdam ko ngeingai in ah tua khit ciangin ah Pasian hehpihna phat khawm ni. Pai dih uh. A sungah lut taktak ta ung ei, na sia ei. Welcome, welcome. Lai Siangtho simna khat nei ning in ah, Pasian in ah ei geelna sangin ah a thupi zaw, a nuam zaw mun ah Pasian in ah eite hong puak ahih manin ah, tuni ko teng closing ni in ah sa cho sungah a va kigel ko teng a va meeting va mung hi a, bek tham lo in ah tawh zong tuni ka ngah cil lo ahih manin ah angtang mahmah kawm in ah Lai Siangtho khat hong sim ning in ah hih pen biakinn mun zaval bangin in ah tua kawmkal ah ka lamet ngam lo penpen uh ko Atlanta, Clarkston veng teng panin ah a nai mahmah uh Pasian biakinn khat hong pia ahih manin ah ko zonna bel a gamla pipi khawng zong na hi, a tuamtuam zong lamen hi ahi zongin ah Pasian a hoih penpen hong gelsak ciangin ah ka teel uh. Tuni in ah tha hong pia thak Lai Siangtho Jeremiah lian 29, 11na hong sim nuam ing. Bang hang hiam na cih uh leh Topa in kong ci in ah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi lo in ah, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Simkhia Lai Siangtho Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Note a dingin a hoih pen ka geel, kei bekin ka thei hi, na siat nading uh hi lo hi a cih mah bangin ah tuni in ah i lamet ngam lo i pu i pate lam lo. Tuni in ah sum le pai pek khat zong in ah bei ngei lo, nidang in ah kilam cil lai in ah, ahi zongin ah Pasian in i khut sungah hih bang biakinnpi hong piak ciangin ah angtang mahmah hi hang cih tuni in ah hih teng a ulianpi hi in ah, tu laitakin ah Laizom pawlpi a upapi hi in ah amau teng khawng mah hanciamna tawh tuni in ah biakinn a nei zong in ah nakpi tak angtang a. Hih teng ah Sianbawi nu, ka innkuanpih nu hi in ah Esther Lun hi. Hih teng ah Sianbawi ka tapa, tu laitak a kimawlmawl pen a zo ka mahmah lai hi in ah, tuni hong kihel theih man un zong ka innkuanpihte hong angtang. Hih a Pu Pau ka sum kempi uh hi, tu kum a ding hi in ah. Tua khit teh hih teng ah Pa Thang Boih lai atpi, Laizom pawlpi a lai atpi hi in ah. Tua khit teh ni a Pa Kham, Pa Kham hi in ah, amah zong sum si et si. Hih a numei makaipi Nu Kan hi in ah, amau nupa, a nupa hi a pawlkhatte midang khawng sakha in cin ci zen, amah zong a nupa nupa in. Tua khit teh hih a ka sung pa, a pupi advisor hi in ah, ka thudetpi uh Pu Pau Vom hi. Tua khit teh hih a ka u, ka u Cin Pu, kei tungah lian hi in ah, a innkuan uh tun zawh kha 10 khawng hi in ah. Tua khit teh hih teng a mai ka agent pa uh hi in ah, amah hong huhna tawh tampi tak vai, bante hong proof zawh lohna ning a kipan vai tampi tak aman thungetna tawh hong panpih in ah, hong kalsuanpih manin ah biakinn khut sungah hong tung ta ahih manin ah, tuni in ah a gim a tawlna khempeuh zong Pasian in ah tawldamna hong piaksak bek tham lo in ah, mi tampite a dingin ah thupha a hi ngiat dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I biakpiak lungdam ko khawm ngeingai ni in ah, a tawpna teng tung tung ni mah tung mah Pasian hehpihna phat khawm ni. Topa Pasian. Topa, tuni nangmah maipha Ka mipi khempeuh lungkim ngiat ta. Topa nangmah misatte a tampi khat Topa nangmah ning pei ngiat. Nangmah suah ta ko na. Biak tung lo biak tung na hi. Thanem mi biak thanga na hi. Topa nangmah tuni in. Aw, ka mi biak in nangmah min tawh nei pi man in nangmah min tawh sang kia in. Jesu min in na khut sungah a Topa Pasian. Topa lungdam ngiat ung tuni na. Ko Topa a gel hi ung a, a tangtungsak taktak Pasian tuni in na nasep theih taktak lam Topa a thakin ah hong musak kik toto lai Pasian tuni in ah Zomi laizomte hong nusia lo. Topa tuni in ah mite in Topa tuni in ah khat veivei hih pawlpi in bang a ci tam ci-in ah hong na lunghimawhpih zong om ding a, a nungta Pasian hong ompih ci-in ah Topa mite lunghimawh bang het loin ah Topa nangman na khempeuh ah hong gualzawhpih den na hih manin lungdam ko biakpiakna kong lui masa uh hi. Topa tuni in ah ko tengin ah hih mun san Topa biakinn nong piak ni in ah Topa sikin ah Topa na hehpihna ka phatna uh Topa na khempeuh nang hang bek ahih manin ah hong angvan hong tonpih hong ompih ngiat Kha Siangtho Pasian tuni in na tungah kipahthu kong puak kik uh hi. Topa hih biakinn in ah Topa mite in Topa lamdang takin a kha sungah damna a ngahna mun le mual hong suaksak ta in. O mite in Topa taksa mahmah zong damna a suahna mun le mual hong suaksak ta in. Topa na thu na la tangko ding mite zong Topa na thu nungta na la nungta Topa tangko phatna a nei dingte Topa nangmah in ah na mi siangtho manphate ngiat nong puak dingin zong gospel hong pai ding khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa hih mun san panin ah na vangliatna mu ngiat ding ka hih manun ah Topa tuni a kipan Topa vantung mi a thankia bawl hong sat in a Kha Siangtho in hong tenden inla a thakin Topa hih inn sungah na kha meikuang tawhsuak ta in. Topa nangmah in ah ka bilte uh a kipan Topa na khempeuh hong sik ngiat ding na hih man lungdam thu kong ko uh hi. O hong maizumsak lo hong guallelsak lo ding Topa tu ciang hong tonpih Pasian tuni in ah Topa tua nong tonpihna, nong kalsuanpihna, nong khakna, na taklam khut ko kiang pan lakhia kei la, tua na taklam khut mah tawh Topa na kiangah kong pai uh, Topa thawhkik ni dong. Topa nangmah in ah lamdang takin leitung ka om sung tawntung uh Topa lamdang takin ah hih panin ah Topa nangmah in ah guallelhna hong omsak kei la, gualzawhna, lungdam ko biakpiakna Topa a kiluina tawntung mun le mualte hong suaksak ta in. Topa ka veng ka paamte uh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa hih ka biakinn uh a ding, pawlpi mi a ding thusia a bawlte hisak kei la, ko pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong Topa nangmah in ah hih ka veng ka paamte uh a dingin ah thupha hong hisak ngiat in la, hih biakinn sungah Topa tuahsiatna, o sihna manna ahi zongin ah Topa thusia lasia, gina lo Topa huihsia guahsiate a kipan Topa mi gilo kha gilote in Topa tuni in ah hong nawk hong sukkhak loh dingin ah Jesu sisan tawh ka kituam ngiat uh hi. O Topa a lamdang takin ah tak kha bek tham loin ah taksa ka pumpi mahmah zong ka cidam sitsetna mun le mual hong suaksak ngiat ta in. Ki-it kilem kithutuahna, o a lamdang takin ah kipahtawina Topa nangmah Topa nambat khat ah hong koih tawntung in ah Topa, o Lai Siangtho Topa hih laizom pawlpi in ah ka bai lo uh, ka thuni pen uh le Topa nang mitsuan in maitai kawmin ah kalsuan tawntung pawlpi hong hisak ta in. Hih mun san a panmun a la ding khempeuh zong Topa nangmah in na thu sungah nuamsa in ah Topa a lamdang na thu sungah suakta mi ngiatte Topa panmun a la tawntung dingin zong Jesu min tawh tuni in ah thupha kipian thu kong ngen ngiat uh hi. Topa tu kum sungah zong mailam ah nong piak ziahziah lai ding Topa kha mi tak khat vei Topa ka zan mang in ah Topa nong lak, pawlpi member thak hong lut ziahziah dingte zong Jesu min tawh tuni-in kipsak in ah ka muak pha uh hi. Topa na hoihna hehpihnate kicing a, hih mun san ah Topa na hoihna hehpihnate kiphat tawntung ding a men lungdam thu ko in ah, tuni-in Topa biakinn na min suangin Topa ka lut cil ding uh a, a lamdang takin ah Topa nangman biakna namtui in hong sang in, na Kha Siangtho in mun hong la in, a lamdang takin na pan mun hong la in, nang thu hong nei ngiat in ci-in mun le vaite zahzah Topa nang hun hong pia in, vai hong pia in, mun hong pia in, Jesu na min suang lungdam ko in ah ka nuntakna uh, ka hun ka vai uh, hih biakinnte Jesu min tawh na khut siangtho sungah ap in na hehpihna hong ngen uh Topa aw. Amen. Halleluiah. No, pai dih maw. Dena lianpi, ye lianpi dini na. Ama Pau Mung Sen. Na walang na pang ko. I mi i sa na i mi. Wai, i vekpi na hallelujah sa gih ve. Okay, let's celebrate hallelujah seven times. Okay, khat, nih, thum. Hallelujah! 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 Tuni le sagih, kha sagih kha in ah, Zomi Laizom pawlpi kipan in kum sagih ka cin ciang hun ah pawlpi Pasian in ah biakinn hong pia in ah, sagih bekbek kong gawmgawm uh teh sagih khawng bang Pasian in ah tua hun tawh kituak in hong pia ahih manin ah gualzawhna ngiat hih mun ah a kiphut hi ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Nong etsak pan un ah nakpi tak lungdam ei, mipi sapi khempeuh hong lungdampih khempeuh tuni in ah hih ka biakinn uh hong etpih, tuni in ah hih ka thugente uh, ka thungetnate uh Topa hong dawnnate ahi zongin ah ka teci pannate uh nong etsak man nakpi tak lungdam ei. Mimal kim tungah Pasian nopna, Jesu nopna in ah na innkuan bangkua mimal i sipi bawlna hong tuam ciat ta hen. Amen. Topa in thupha pia ta hen aw ne.